Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tṣebḥit. Tamezwarut, ad wen-iniɣ ṣṣbuḥ amerbuḥ. Aql-aɣ nebda tikli, la balade matinale du matin, en même temps ad d-nawi kra isallen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Ddut-d yid-neɣ. Voilà. Ṣṣbeḥ-it, ḥemmleɣ ad lḥuɣ ṣṣbeḥ. Ad d-nawi surtout tarbaɛt n la JSK, yeffeɣ-d lexbar iḍelli belli ad xedmen des matchs amicaux contre, ad nɛeddi les Jeunes. Atan les Jeunes tefteḥ dakini la pâtisserie-agi, pâtissier. Nniɣ-awen txebber-d iḍelli la JSK deg yiḍ belli le 1er septembre ad ṣubben di Tabarka alamma d, voilà, aql-aɣ nekcem-d le quartier les Jeunes. Qwan yemcac dagini. Qwan yemcac. Aywa. Wagi d quartier les Jeunes. Le célèbre quartier les Jeunes, lweqt-nni n leɛruf. Yettwassen surtout. Ttmileɣ ara mliḥ. Nniɣ-awen tesɛa deux matchs ad ten-turar la JSK. Yiwen, donc tamezwarut ad d-ruḥen le 1er septembre ɣer Tunes, Tunes taɣelnawt, tamanaɣt. Voilà, la capitale, mačči taɣelnawt. Tunes tamanaɣt. Le 1er septembre, i d-nnan ad ṣubben ar dinna. Ad d-ruḥen di Tabarka, ama d Tunes. Umbeɛd syenna ad xedmen snat temliliyin. C'est des calibres intéressants. Dinna ad d-tbin d acu i d-ihegga Bouzidi. Donc, tamezwarut, le 3 septembre contre le Cap Bizerte, contre Bizerte. Tis snat, le 5 septembre contre le Club Africain. C'est, akken qqaren les, amek akken, sparring partner, neɣ amek i t-qqaren. Voilà. Voilà, nawi abrid le stade 1er novembre, tura nekcem-d dinna. Lakin yella l'éclairage, imahat. Voilà. Donc, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli txebber-d la JSK belli le 1er septembre ad faken la première partie n stage di Tabarka. Umbeɛd ad ṣubben ɣer Tunes, Tunis. Nutni di Tunes déjà. Donc, ad ṣubben ar Tunis, neɣ ad d-alin ar Tunis. Voilà, ad d-alin ar Tunis. anda ad uraren contre le Chabab de Bizerte, le CA Bizerte, akked diɣenni, donc le 3 septembre. Ma d le 5 septembre, ad uraren contre le Club Africain. Anda ara uraren? Deg unnar iwumi qqaren, Cadli Zwitan, akka i s-qqaren i unnar n Tunes, qqaren-as Cadli Zwitan. Atan yedda-d yid-i, hein. C'est mon garde-corps. Voilà. Aql-aɣ deg ubrid la Nouvelle Ville. Comme d'habitude, ḥemmleɣ ad lḥuɣ ṣṣbeḥ. Donc, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ, ad naweḍ ar dihina. Anta kan lemyur akkin, panturint akken i traxa. Ass-agi, normalement, ara yili le tirage au sort. Ass-agi ad yili le tirage au sort du championnat. Ad d-ibin wid wara turar la JSK, les premiers matchs-ines. Voilà, ur ẓriɣ ara ma yella. Azul, azul, Karima, Karima, azul. Ṣbaḥ lxir, ula d kemmini. Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ. Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ akk i wid d-ikecmen yid-neɣ. Donc, aql-aɣ. Wid ssineɣ tteswira-yakini. Ḥemmleɣ ad tt-waliɣ. Ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Atta, tettak acbi ar yiwet akkenni, tettak acbi ar yiwet n tmeṭṭut akkenni, tetteddu-d, amek i s-qqaren, nettwali-tt di la Maison Blanche. Tettak acbi, ruḥ, ruḥ, sidi. Voilà, xẓer kan amek tt-id-issini, umbeɛd waki yettuɣal d les cheveux-ines. Ha, les cheveux-ines. C'est artistiquement lɛali, ha. Win i tt-id-issinin, vraiment, c'est réussi, xẓer. Waki tt-id-issinin, ha. Voilà. Nettkemmil, aql-aɣ dakini, ad twalim le guichet anda d-ssaɣen les billets. Dakini, waki le guichet anda d-ssaɣen les billets. Stade 1er novembre. Samba. Malheureusement, tteswira n Ḥanaci tefsed. Nehḍer déjà fell-as, ilaq ad s-ɛiwden. Ilaq ad as-ɛiwden. Voilà, la JSK. Voilà. Atan ṣṣut, atan tebda télécabine tleḥḥu. Tebda tleḥḥu. Voilà, ad nṣubb. Aywa. Tebda la circulation, ba, ba, ba. Tebda la circulation. Ah. Même télécabine bdant leḥḥunt. Mais, yeɛni mazal lḥal, ah. Anta télécabine leḥḥunt. Voilà, la descente de l'université. Ḥesnawa. Ddut did-neɣ. Iɛedda-d yiwen dihna. Voilà, tetteddu. Aywa. Bon, ad naweḍ ar dihina, ad nɛiwed s wadda d acu i d-newwi comme isallen. Llan iqjan ttɛeggiḍen dihina. Aywa. ولكن l'éclairage. Voilà. Iqwa ṣṣut. Iqwa ṣṣut, zmireɣ ad wen-id-hedreɣ. Zmireɣ ad wen-id-hedreɣ. Ah, yerna-d Rebbi iqjan-inu. Dɣa, ɣalat akk. Ttɛeggiḍen iqjan. Ad beɛdeɣ akka ar dakini bac ad nehder, ad nawi sin wawalen. Voilà. Akka ihi, i tikkelt nniḍen, récapitulons. Ad nuɣal s wadda d acu i nebɣa ad t-id-nawi ṣṣbeḥ-agi. Yeffeɣ-d lexbar deg yiḍ sɣur la JSK, belli tarbaɛt n la JSK ad turar s deux matchs importants, en amical, bien sûr, mais c'est des calibres intéressants. Tamezwarut contre le Chabab n Bizerte le 3 septembre. Ma d lmatch nniḍen contre le Club Africain n Tunes le 5 septembre. Deg unnar Cadli Zwiṭen di Tunes tamaneɣt, la capitale tunisienne. Voilà, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akini ṣṣbeḥ-it, axaṭer deg yiḍ i d-yeffeɣ usali akini, d amezwaru i f ara wen-id-awiɣ fell-as. Ass-akini ad d-yili le tirage au sort, diɣenni, amek i s-qqaren, le tirage au sort, le championnat. Donc le championnat aseggas-akini. Donc ad nwali, mdda kan ad d-yeffeɣ le tirage au sort, ad t-xedmen, ad awen-id-nawi wid wara turar akkit la JSK, la phase aller, mbeɛd la phase retour, c'est belmeqlub. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥ-agi-ni, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, mazal ad d-awiɣ, mazal ad d-awiɣ awal ɣef, ad d-awiɣ awal di yiwen short, c'est une information spéciale. Ad tt-id-xedmeɣ diɣen. Voilà. Ad nruḥ ad nɛeddi, ad nkemmel. Voilà. Voilà. Muḥ Ɛacur Ɣezni. Dagi t-nɣan s leɣder. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Nettkemmil. Tanemmirt-nwen. Akka. Newweḍ-d ar taggara. Ur nat, ur iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.